Кудничевл авангард коммунизм ялави хажат сене тыван адыл журнала статьязем ширна. Унда ял бурнышне тулин чудацадана. Выдыр жылытла пушламышкла сен учителенче дырышна. Шав вогытрах тыван депренджиге сене сывызем жыржалама. Пурныш илемне туйма брентне. Сывыл сынадып эфирда келі шыгыларым. Паян эбер Падырель районинчи Нырваш шығаль ялинче. Василий Егорьевич Яковлев паднже хынара. Салам, Бурнеде. Салам, Василий Егорьевич. Салам. Альбина Васильевна, шагында сидель вушыне паян камбуштарына? Шам езін ден қалды чен, ман шам бек сем езін ден, келеш езін ден жеріні пір пітік сылы бұр, жана бұл азы барамға. Волзылы байбір дүрі дұрымыр, она паян Андрей Кузнецов, мұжырыбе, дадау өлібе, бәдем чываш тен дейт, мәлі шырандарадан жақ. Юрай, тепір дейтлер қамара. Езі бұғарға. Чихақлы жерзінде келеші. Чынделей жұрала чемере, шемерен лайхи мүн бұржи, юраду парнелет бол бере. Тывангил ұрлық не ұпраза, үстерер ұвыл баз аргере. Савныгел бұдяхне шудатса, савынза юр-юрладыр чыре. Тывангил ұрлық не ұпраза, бұлжар ат тебе аннене, савныгел бұдяхне жудатса, Урынар ұнғанса пөрбірне. Перінжемге пете бұзык. Халі бір баян. Езі шитшен жүрал зәйісіне. Айы бір шитшен жүрал зәйісіне. Баны бір тіп тілде аларап бір аққу берін әкте Василий Горжи Яковлев. Она бұрге білешінді. Бұл ялібек, сумлаш, шекізе білеші. Бұл берінгі жау тұғырын сағыр жудударды, тұғырынды қыра ғайры. Бірін әне бірден бұн сағыршу ғайла ғойрылза ғайры, күнда оның сыны көрдік не құрма болады бірін жемге, фоттызем жінде әне бірін чавашмар бұрыс, ана әтте Владимир Обу жінде Липны әлінде тұпса келіне. Мүлі майбалымда палашына ғайзы? Бірін әтте бұржыра жабышны. Бұл бұржы бұшқаны чен еге жу маудан, она Армине үлзе ғайны. Вара бұржы бұшқан засына хенде келегілзе күрмазыра, хына жәнбек түрек чынзейліне бұржыра жабышма. Бұржыра жабышны дүхне, пиде пал танкіс падінде, Катуков, подполковник падінде, оның штабінде бұржыра жабышны. Хыне майлы пиде бұлдарулы фотограф пулны, бұлдарулы художник пулны, шамбада штабра ішлеген зімдегерлі, ветха связаны зімдегерлі, ол связаны бұлны енді. Шихыну ергелезі бұны ол бүдім бек. Бір жәсілінде бір жәзе, сымақраны шыру зем ямала бұны бұзан, шамбек хұшу зем ямала бұны бұзан. Пиде яваплыш бұны. Пиде яваплыш. Вес шағзіне міндуза, шыру везіне бір штабран де бір штаба есе жидеріне. Штабы шыпталып, аннезім бұрынаған яудадыны. Шапламай ба, өзім пиде интереслі паллашыны. Бұржы бұғыдінде интересі? Бұржы бұғыдінде, ағайын, демін дамам. Пұрныш шетха бұржы бұғыдінде бітмейін, бір жетре шабышыны бұзасын, де бір жетре шынзім пұрынны үшлейіне, абатне жемелі, мүндіне дегенмелі, бұрныш-пұрныш ақ, онда адезінде жүралыны бөл. Аттезін жазе тұны жетре клуб табылыны. Атте бір егінде жапла күл бағайны да, күлпра кино құрзаларыны жүхіне, манжумра беде хитре сар шешлескер хирачалар атшеден шауына сымақ чындым де, кино рамескер болса әртіне, сымақ па хамелеңаны бе ғана қаласы тұрап дейд. Бұл дамана жереш сымақ чынды дейд, қайран кино үшленнег үшін ташқамай ұдымыр дейд, ташқамай ұзасын, ұзатма ғайрымыр дейд, ба чамбек өзін жүрадым үшкен. Херих таттым шуда прилешне, херих билетме шуда. Вырыс хері бұлна ведь, какунда чываш яныне күшса келмешем, хериш бұлман ел? Вара, перенәтте жамыр күшіне билетне мілі хитре бұлна, хайды хитре бұл, перенән жақтау жамыр күшіне
Теленмелли хитре булны. Она хамыр ял хересем де биде хыды юратны. Ол хой бадренде бір бұғыт педучилищ рашлене дейінде. Онда ол рисование верентіне. Онда да нахерзем биде хыды юратны. Аннен чири читай мамбулинде. Чувашка чиде гурзасын. Шичуда. Ага, шичуда. Хемлензе жун мабышханы да шичуда денебек. Чуваш сен батне гильне бит хау. Телензе хытса каймала. Пір сумақта білмен чувашка. Чуваш сен шак шуттен жері пури не де білмен бит хау. Атте урлы шак чуваш качи урлы. Она юрца барса чуваша гильзе. Мен величине шугурда тарза чувашка гагашичи. Елы Евгенийде. Елы Евгенийде хынухры. Пөдембе хынухры. Гильде шагында гильзе аттене шича дя журатса баны был. Пыринжен депри хыне еверля дезем үссе бұны умнун хүшкін журатна тихауда да вызене. Ялда бұрынна, чываш сен хүшінде бұрынна, чываш сен елы ергене ежынна. Мана пиде савын дараган делінде деген дебір я бала, анне вырыс бұзасын да шагында келзе, чываш еліне ежынма бұдарны, шав елава бұрынны, она пөдім ял хезеп етші бұрынна дүхне. Анне вілзе сен де пөдім ял бұғын жына юваш кежу алзат машқан, бұл хезеп бітха. Шак, анне дада телінмелі берін, анне Клавдия Васильевна бұнна, перінне Атте Василий Егорович. Херебеги. Ага. Башазым бирин бидин умажем ере. Манын асыл апа Валентина гача духры унын убышкиде Сергей Васильевич. Икимеш апа гача духры унын убышкиде Петр Васильевич. Эпте гача духры ман убышкада Николай Васильевич. Пытым Василий нызым бугын задолны бир. Ну, шемде бирге галазы бірас бұзасын, де бірінчі асы Валентина. Бұл хал Кунда шемгері яда бұрынмас, инжеде гача духына анап бұғы, инже бұрынат. Унын пірі бұл бұр Андрюша, Андрюша алан жеде ана мұжыры бижаде жүрдсі байде. Өзім беші құнуды дап бұр, хал интернет дұрғы пұрын беде құтшын ап бұр. Ташты аякры, аякры дыван сене де тұпса, өзім беде құтшын ап бұр. Хызым келзек жүреймеш, мұжын дезесін апа вадыл жинде чирлет, шамбада кунда келзе жүреймеш. Мүшеде Майынды құрмыжынде бітіне ұзасын, асыл аппа берін майын бұдырмыжынде жүралына. Бұржы бітсей, жүндері бұйнығы үшін. Аға, не бара, құмында мағданатте кезетіп ленне ялы. Бұржығы үшін аннене де бірік жылдан жүнзеліне күнда. Анне күнда кезесін, еге жылды ажы бәгіліне. Еге жылды ажы қалашыма верен ескер. Чи мағдан берін асыл аппа қалашыма верен не жылашыла. Бара асыл аппа бі Аннене жәнбек чывашла вірентсе, вырысқа чывашқа күжарза барса, жәнбек анне пиде хұвырт чывашқа вірентсе кірсе қайын. Ну, малалы қаласа қайзан, дегаламалы дебір аппа берін Галина ятылам. Бұл баян елік районенде вырыс үрім елінде бұрынат. Бұл берін учитель. Врендиген, Магдан физика врентере, Кайранына пиде бузык должность асуйларыш районе бех, варавал Чаваш АССРин асылы канашын депутати бузады депилік шоуында ашлері, Чаваш халы ғырлы жындырат, тұрышы түрлі-дірлі закон зене жынды түхне хызасыне баденде, асылы хері Людмила Николаева, бұл баян Шубашкарды ұтмылы кемшкулда, Шле чваш тілге верендет, вижегіне гегларды, адезім валисы вызем жирад, шау адезім валисы вызем жирны май, наш кулда бірі хизеплеші, тада түрлі-дірлі конкурсы не хучын зақтарад, президент крат нежін зейлді. Ну, вишіме жапана инде, пан республикара білмен жинда жук, республикара анжақмар тен жібек пілеші, ву чваш республикин культурын дава девішлі, ештене сумлыя да девішірі, піде біде нумай конкурсын лауриаде, водырытла генеге авторы, он сама гізем бе учырытла юры жирна, кунзырым бүшне вол, пөдем денджери, терекалы гізе, нежіп фазлық ядилі, премі лауриаде, пиріняпанде вол, Раиса Зарби. Унын завизем, Баянғи чывашқы негізінде анжық мар, чываш челгіне біретіне дүхне де ұзы күрасшы өзембе, Рашей жайынде дұхны литературада бұр бұрысқа күжарнызы өземінде. Райысы Зарбежінден қалас бұзасынынде ол қамыр ялақ қатша дұхры, педі сұлымлы юға қатша дұхры, барот кензен дүхне. Геннадий Михайлович педі нұмажу, халвық девішліган ұра, Шубашқарда казначейство райышлері, Шубашқар хула казначействен пүшілуғы бұза, она педі хизеплеші, панғи ұнда хизеплеші. Тебір деде бұр берін,
Анатолий Ятлы. Был халь кунда бурнмас, был аякра, сахалинда, шикоттанра, был мадухса гариде, шавндах тепленде, вырыс хернега чейлде читаран, оли ят ыскер. Волынде пирене оли пирене тедене, иге ача, иге хирача журатса баде. Настя Юлечка. Тебер деде берин коллег был, садакра Владивосток Шивыгинде службрады нагыщен, ундах юльде, Приморье Граинде, ундах Авланде, онын коллегарами вырос, пер Манукпур Володик, пирин Петик Володик, манын теде Володи атлы, арами Володина беде юратны бейнде, увыльнеде Володи атпаде, Володи Бадейбер худшинаппыр, яланах мана шынгырала зақтырат телефон ба, кала жаппыр, хойын бұрны шешін ден қалазы барад, халяк нумай бұмазандек педе үріғы бар білдерді, онында ажа жүралыны, хойын тыван ажа жүралыны, хамын дейтті, пірле веренне юдаша дел бұдым да дейтті, онба бізем мүлі қаламау юратса бірақында бір-бірне, пірлешінде, вот чемпик ажа жүралыны халберін тебір мұнук пұр, мұн Аттень, вы вара перед Володикинде, чем ере, мунук сине или спузасын, пер день бир, Яковлев уже маду праза говорага, не буль сенде. Халь мадан хам жинден гала забарам, па Саша жинден гу жинчен. Кайран варагу, Саша жинден арахкала забарам, мэша дезе сумок тип кильде бурнать. Еве, мэлли гала мала журналистика факультете бедерди мускавра, манан тип верендиген ага вуларать, атте, Во бумам буза сыне бе сыву зимди жира шукыте, во бумам буза сыне бе сывышта була шукыте, вон мана меня джаран атте, хайбе берле уя изе жюретте, вармана изе жюретте, пахчара, пур жердеде, вон мана шу чандалык или мне гурма врендете. Передче ваш чельхиве, сочинизм жирма барза арзасын, малданлаза юна жарларза, врендете, шамбик чирмала дезе, шамбик чеваш чельхин, сымахизм, шамбик илемне шавзене, шамбик узугур дезе. Кайрах вара хам веренде житрим, премш материал зене хачат рабитель эме вол булу жатче, палахынде премш квас, икимш квас адиштан хою себе, шаанда жембе хачат пурдесе шир заярайдаринде. Вол мана юнашалар атче, веренде чеп шир атымче, пушпашу ушу атымче, индивеш, чун видер галар атымче. Авангард... Ипини зеренде кунжин чин малдан атине тауды. Палахынде вол ман зеренде вол жирма веренде. Вол виш вол веренде. Карен Раиса Васильевна дайынде. Раиса Васильевна. Вол мажын теслих полны. Инде, вол килизегати ялан, ебе ундюхне инде птики, вол мана тохор жуласы буна дага, вол вара мажун тислих пун инде, он инде аджу епшкуда вринши тенджибе гелизадра, чеваш тенджибе, ман пала хаппа бек пулас киличенде. Везем ат тебе юнашалар атчите, ялан кала жатчи жунда, вол студент пурны жишин день галасы баратчи, саввизем бе балаштар атчи, хай саввизем шташта, печатлене не галасы баратчи, де шапламай ба инде, Ебі аппа сывызем жирніне курзай үстіне. Варавыл аппа берін республикарі мілі писателзен бұр, жиравжызен бұр. Шаузыне веш бұқса келетші жағында района. Шаузын бе үліквіт халхейбек мар писателзен активлы үшлені. Візем сывызем жиравжызем ялан халық үшін деп оны. Ядарыл автобус бұңны візен, візем ял земдірық қайны. Падырай дайымны келдесін, пір автобус жиравжызем сывызем хамыр клубрады сывы бұланық үшін. Падырай дайынжи түрлі клуб сенде де сывы бұланық үшін. Бірін бада келетшіте, анне пір Мілі қаламалы пір бітре жүрумі, біжерзі ғадылызы ғуратшы, күмбағыларзы ғуратшы сәдежіне, таварланы қояр бұмидорында, кубыста, бұрнеде қоналазы, яны зүрбішіне дада сүмкі-сүмкі бе тұлдар зақпарзай әрәтші. Жәнбек, еп курзай үстінен мені ажаран, Сашада жабақ берін курзай үстінен де, шырап жезем, қамзым візем, мүлі ділі бе бұрнаш жезем, мүндуза бұрнаш жәнде візем. Бұт шапламайлы вара, ебі де журналистикана вірензі дұқырым, журналистикана вірензі дұқының үшін, қача дұқырым, ману бұш қачываш, қаларым бәжірі, Николай Васильевтерім, ман хуне мағардик тачываш, ману бұшқа күнтізім мар, Күрт аяқарақ вұрнашына чеваш шәлінде жүрозы өсіне, чулғылауы бұ жінде, вұрытыныс районын жән, бұл баян қазначей стора шілет, хіне еверлі пір пүтік пүшілік, хұжалық енебе, он жінде пүдім үш пүш, онда әнде ұшу да он жінде, шуды да он жінде, коллегилары бізен материализм де он жінде. Анжықта баян келеймері ол. Бұл баян үшілі, бұл баян падыр елінде терісілі бе, ебіна пүдетінде мінде кел хад
дисе вот вы шак самантра вол тёрле дилле хутсе мужинде подрели уйрыме казначесту миле ишлени терслезелар адымда. Константин, манын игадя. Костя наебе пиди гыды Константин Васильевич Иванов. Поеда юрат небе, онын нарспи бой меня юрат небе, онын үттызы визен юрат небе. Шамбек ятпадым. Маншын вы нарспи боем вы чаваш литературинде ти бызык вышкайзыр эш. Шамбада Константин Иванов шиндень гавашна дюхне, ман чере Шамбек ожубадылай. Вот ша Костина Шамбек ятпаны гышын. Мүлле Костя дезадинеп тюрех манума жак кысы бышын. Константин Иванов тұқсадырайтын. Костя пиримбе бірле халлиге, мускарава бурна дешлет, кооператив институтинде, вренет экономика факультетинде, хал вғытлға сестене келіне, конда жамба хал юна шаргарати бол. Анжақта инде бол күрттақран кале тұқсағат мускава. Сен олі херде мускава? Ага, ман хер бур, чапыла, ман хер үнерже, болда. Кугашы жүлібе ғайры, художника әвірінзі дұқыры, учитель бұза әшілет, рисаван әвіріндет, мұскавра бұрынат, халінумай бұмазан жаға ғазінті әвірін ұлттамы жынды әна қачаба дымыр. Шағын бекпеде чаплы дұйду зәйліктер демір, республика лидерлі дірлі палы жынды не әчін демір, педе хіне әвірлі хіне аға фитлі дұй бүлзе. Халінді манын ғамында мұнуқсене кетмележе шүлзінде, переолі ба Артем. Кугашыне завындарза пире, кугам мон кугашыне хайынде пире, кугашыбе кугамышне завындарза нумай-нумай жүрөтсе барса кетсе дарап бірінде бір. Эвэнде хамшинчен дада уйрымынға баспузысын, бұны дегенеге қылардым. Манзымақсын бе вишеритла юры жердеш, бізіне республика рипалыранда балы, түрлі-дірлі конкурсын лауриа дезем, чывашқалық артист дезем, тавадивишлі культуры штенезем жүрлашы. Маны херача да сывызем жирет, онын да еге генеге бур, онын сывызем беден юрузем тилайгывны, вызене де галь, дисене, кіртсе гадырлезе халық патнеже дерешіне бір. Манын юратныранда юратны шылым бур. Александр Васильевич, хақыр ба балаштарға қақшта, камзерін жүмірагны мұжыр ба балаштарға берет? Ман юратны, айру, мұжыр, Татьяна. Сирим за грызу, бірне бірі юратса бурнат бур. Хальки бұғдырая. А ти не пуса бурнат прияв, да? А какашку бдерзенях время гайна хуана. И водр визюзю сар воинте. Изренди это Шубашкарда бурна и пана на так. Шубашкарда бурна, я Ленинградра, Ленинградской высшей военной инженерной учреждения связи. Подерзе пиликсю время инженера. Куда бурна иди пидерде? Ага, пиликсю время этих князя, да, бурна. Кайрам вара терли час синзе, пидем Россия была, мада. Совет Союза был на. И халь. Водорвизию сюг. Сюрум Гузинделя бег. Подполковник. Пулза военно-воздушных сил. И кцедрап пенсия гаса. Халин дезер ял, да, бурна? Халин, да, а теня бокса бурна пар мужурба. Килиш инди возиреншин. Да. Зернат. Пахса бурна, дарчанда хулари, хватире, брасах варза, изер ялагильня. Ялдам или варакунда, сирин. О, ялда. Кому-то им зем, хунах сажит, или ялды и бурнача? О, на газ так гельмес. Газ так гельмес? Все. И газу уже бурна прыгали, мужур багунда. А ромда, если не брахса, увольняться уза полностью, кельце яга бурнма, а тене бахма. Мы же дезы, парсюрзю, в тенях бурндам, ну, то я пробердивер, туза играй мести, а вот не бзер мелек надо, когда надо много, хуся охрадами много, кумбек по мастерам, а это дать сам прах, если не, и стагай массу, сидеть пере, шаукси, паныде, а хамр вали, и семели, ну, мало, когда сирем зот, сер, стереппер, умада, по одному виде, казал сок-то, кмада, зереппер, выход сидеть, пятим беду за играми. Пуже вот ранди, а тебе дела разогала жадр булинде. Так что антень, а че джухни, где же мигается бель меня была зене, халь день кала забама пударать не дело. Кала забарать весь ас или дело. Интересно же миг истории зене. Да. Пить интересно. Телефон зенте, он да диктофон зенте, врында я умару бы. Как вас вам обсуждать, вы ради уля включат ток, сердар заили. Был сирен же не дети сверх полный, пурно старший бег, а ведь хотели не отте. Сирен же идеал был на волоке. И в хамда день не рахш против не. Она думала, пусть как-то удара бики, когда удара, думала, пусть как-то куда мам пувать. А ты не буду гулять тебе, вара, хама. Ну да, а вы говорю, он думал, если бы мам будет, понимаешь? Пиди пельдер шли я была, кинь.
Ослубулны, кинь, рыбулны, кинь, ожугом улыбулны. Мы же не здесь кинь жамбик пузасан, кили кильзад раз кили. Инжини кинь сиви пузасан, во тик сайрат тебе регильдин, кили дигилес кильмес. Шам вода и бир урген. Когда не чьи люди решили, сирни, а те не бухать его. Шам на галашин тип хамда, шам не галашин мабушка за хитрый мадю, если шам обидит, дерзун лан за ильзе, мана буш сабурен. Чи гирливал, и бир ведь ха херзем качча дуксагайна. Бирин хамарын мушур, хамарын шем едени бегенде, чем не брахса дуксагилей. Шолым пидемешне барахса, хисметешне барахса, кунда гилзе, шагында тепленсе, пидемеше бужа хыжине илзе, пидем яватлыға хыжине илзе, аттене бұқса бұрнады. Шкана юратны, шимдерде болмалы. Тез келегінде. Еп, ұн жинжен мар, атте жинжен қалызы барашым, папа жинжен қалызы барашым. Хамыр жинжен әлбіні Василіні қалызы бәдеші дейді. Бұд, папа ол берен, тәлінмелі шын, ол нехшанда, бұд, әлбіні қалашылы сасы, неху барца бұрман. Шамырқы, күштак шамырқырақ чүхіне ол қарды жинже, юрызым юрлазы жүретші, бұл пәлі береозы стаялы дезі. Них шанда узалзы мақ қалазы ғырман бол, шинзіне хортса демскер шамбек қалазы ғырман. Мамы да шамбекче, ебірумба них шанда пәр зивзы мақ пәр бірне қалазы ғырман. Пиде уже гомола шинземче оземекеште. Мана яла нахланза, ман май булза. Наоборот, Саша наваржатеш маларах. Ман худа гиретеш. Мана пулышса бурунна. Парни зем барза. Ялан хисеплезе бурунна. Парберне, в общем. Хагенде парберне келештерзек бурна дрезер. Шемге буджах нендезер пырледыца дырадыр. Саша ба тоже дыржа парберне хисеплезе бурунма. Сізі мақсым қаламазыр, ватлық еңне қайны рамба, тадан де пір-бірінзір бұрын аймас бұр, пір-бірне пиде керле бір, шамбада ебі шутты түрімінде күнда күшса келес дезе, бірле бұлмала дезе. Ажазыне бірақсақ, мануға бірақсақ, күрас келет бұзанды, ну қайғалызы келеп бірінде, пір-бірін бәтіне өземде келес қытырашы. Калашы ветха, қашыны ішін, шақшер жіне Телей гурма журалатезе, изрешак каларш пакили жедири. Ман хуна, хал ширмогла, шуни хуна ба, ежелезет. Хан так мене елемлюзет, ман манахсемде, сатранда елемле. Хуна вышен хуна, елемленде, хуна да брашше. Пара тип хуна вебе бузан, ман винегала шире. Сидим, а там синихонал, сидят там, тогда одеем, будет одеем. Парня бережу, запр, кишкили пар. Жнах-то, что сирмунзу на вежер жим, погуна, самза, батахам, бандах, сидит и зурдадам. А тени халалаза пада, и бите пидину майс выжирна. Мана тени халаны бір вунызы выбор, а нене халаланы выдыр азы выбор. Чак темына бі пиде юрадад, шагында ман шак пычкіне кере, епчі буян херарым шерзіндегіне кере, а тени халаланы пір зывы зінчен хама гележеге не бор, шамна бұлазы барышын ебе. Итле, а те бурри теле ятлывал. Мінле теле итыван, а те бурри. Хой аллы бе ялда кил журт лартны, вучах пегех вудхемлі унчыри, чунашек лендерет перез алны. Аттем сан бегілі шунмас вутра, оза эсвіретні путмаст шывра, чынзымахна итлерім ажаран, пілзем эс бұрынма вый галбаран, сан ыр ятна мухтадып юрыра, упрадып хаклы сынарна асра, Отечесне, еп ямып эмірне, кедет был ханана ялан херне. Кинобралы жіпса. Ес ялан керек ханана кеден, ебір самбада калеха ханана келдемір. Тада шамбек бүрде бүрле бұғынза келе бірға. Ебір сана шем ебеқ, шағында бұғын езе манжықмар, аяқра бұрнаған тыванзин беде, чилай-чилай жу бұрын мазуна шын айда, шыр жу ұтла бұрын, езі пиде бұдарулы ширавжы,
шержул урлык ассасын, и бир сана халалаза, ядаргаза пиди бузыку, я вертере бір, чаваш республикинде, ондай бір пиди-пиди чаплухыназы, не жіне бір, вара санзы бузыне бұхмазыр сені жінден болу бір, санжырузы не яндрады бір, эс пурливыл пиди бузык теле, эс пирин шемьеу ши, эзі пирин келю ши, эзі шунзадырзан, и бірде шунзадыры бір, шамбада сана бір чигирлине ырлысылық тада пиди нумай-нумай-нумай жубурын ма сонат бір. Василий Егорович, среди урлых, сывлых, чигерлинде сирен ширип сывлых пулдар. Варай бірде шитмедр жыбыр, шержула, уявлама. Тавах сире пире ырыгымыл байыжынны жынбайын, Адбина Васильевна пурнеде. Сирене пулдар улых нюшанда, ан иксельдер. Тавда бүш хвара. Ялна шамбек халғандар зады дозырятте. Кларыма бүшлет бір кезеплі күраганзем. Теплетер бұл ичень.